Tou bann gran dimoun, bann fans Lotover, bien kontan retrouv zot zordi pou tiraz Lotover. Bonswar. Zordi 4 avril, eski Lotover so set nimero kapav fer zot vinn milioner? Big Win pou peye bank sek parski enn minimum 1 milion roupi ki pe peye rekta, rekta. Bon, bann ofisie GRA, ofisie polis de jeu ek bann ofisiel Lototech finn pare. 3, 2, 1, top depar. Lotover, se sel lotri ki garanti peye sak vandredi ek mardi. Ou kapav refer oubien re-refer. Premie boul tiraz zordi, vandredi 4 avril pou monte dan enn tou ti moman. Pran zot biye, pran zot resi an me. Alor, li pre pou sorti, nou dekouver li tous ansam, medam e mesie, dan enn tou ti moman. Pasians e sispans, sispans. Alor, premie nimero, se le nimero 10, medam e mesie. Pa zis dan Moris, me osi dan Rodrig, Lotover fer leker dimoun kontan sak semenn. Mardi dernie, finn ena 17 gagnan ki finn partaz Big Win Lotover. Deziem boul, nou chek li ansam e se le nimero 21. 17 fami finn gagn plis ki 61 000 roupi sakenn. Enn zoli som pou refer sa. Trwaziem boul deor, e se le nimero 17. Lotover, li la pou zot tou. Zordi kapav mo tour gagne, demin se ou, e apre demin, tour mo vwazin. Espri de partaz. Alor, atansion, katriem boul, 27, medam e mesie, se le nimero 27. Ekoute, Lotover, se enn zwe de lasans. E ninport kan lasans kapav pou ou. Sinkiem boul arive e se le nimero 26. Pou pa rat ou sans, sirtou kan ou ena bann plan, fini zwe tiraz miltip, ziska sis tiraz an avans, ou kapav fini zwe ek dormi latet poze trankil. Siziem avan dernie boul, se le nimero 1, medam e mesie. Mwa avril, li deza la. Esperon ki li port zot tou otan de sans ki posib. Setiem e dernie boul, alonzi. Nou chek li, se le nimero 11. E ou ena tou le set bon nimero tiraz devan ou lekran. Rezilta tiraz vandredi 4 avril an ord asandan, nimero 1, 10, 11, 17, 21, 26 ek 27. Lotover so Big Win peye bank sek pe fer ankor 13 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 117 099 roupi. Lotover fasil, avek zis set nimero lor 28 boul, nou fer zot refer net. Prosin randevou Lotover pou mardi 8 avril. Touzour avek Big Win garanti peye. Bye bye fami, Manishma from Lotover, from Lototech Studio. Lotover, nou refer.